Kuv muab tham txog me me ntawm cov mov dawb peb noj na, es kom nej cov laus nej to taub na, hais tias yog vim li cas cov mov dawb ntawm no nws ho noj nej ho muaj teeb meem, nej ho rog, nej ho uas nej cov ntshav siab ho siab tuaj mus. Cov mov dawb ntawm no no mas nws muaj nab tas nyob rau hauv na, nws muaj pem thaj nyob rau hauv na. Me tes hais tias nej noj tsuag tsuag xwb los nws yeej muaj pem thaj nyob rau hauv nej tsis paub xwb os. Tiam sis mas cov pem thaj ntawd no mas Meskas muab hu txawv lawm no. Meskas muab hu txawv lawm, Meskas hais tsis hu ua cov pem thaj no no ces ntawm lus Meskas yog lawv hu ua complex sugar no lawm. Ho yog cov pem thaj nyob rau hauv cov candy thiab ntawd no ces lawv muab hu simple sugar no ces yog koj uas noj ib co pem thaj nyob rau cov candy no ces cov ntawd ces mus txog koj lub cev ces koj lub cev muab xa ceev ceev mus rau pab rau koj cov roj ntsha. Ces yog tias thaum lawv muab xa txaus mus rau koj cov roj ntsha lawm lauj no ces cov seem ntawd no ces lawv muab xa mus ua koj cov rog lawm. Yog li ntawd yeej zoo tib yam li mov dawb thiab cov uas mov peb noj thiab ib yam li nplej los tej mov tej ntawd peb noj na, tib yam nkaus li. Tiam sis mas cov no no mas nws thaum koj noj mus rau koj lub cev lawm no ces nws muab koj lub cev no muab xa mus rau koj daim siab, koj daim siab muab lim, ces koj daim siab mas muab lim tau cov uas nab tas ntawm no, ces mas muab cov nab tas ntawm no xa mus pab rau koj cov roj ntsha. Cov no yog cov mus pab rau koj lub zog es kom koj muaj zog tuaj. Yog koj noj ntau dhau lawm ces cov ntau uas cov seem ntawd ces nws muab xa ncaj qha mus rau tom koj cov rog na, mus nrog koj cov rog nyob los ces vim li ntawd koj thiaj li rog. Es vim li ntawd yog peb yuav tsum tau xyuas tias peb txhob noj ntau ntau lawm peb yeej noj tau thiab na, vim tias koj tsis noj mov ces koj tsis muaj zog, ces koj yuav tsum noj mov thiab. Tiam sis mas txhob noj ntau ntau lawm, yuav tsum luj noj lawm xwb. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws no ces nej yuav tsum luj li ib ntim noj xwb na. Es txhob noj ntau tshaj qhov ntawd lawm, vim hais tias tam sim no peb cov Hmoob mas peb noj ntau tshaj ib ntim na. Peb noj li ob pob peb pob vim tias lub sij hawm no mas peb noj mov mas peb muab ntim tej pob tej pob ne yog. Ces tsis hais peb noj hauv tsev los peb yeej ua li thiab, ho peb mus noj mov tom luag tej los peb yeej ua li thiab. Ces peb muab ntim tej pob tej pob lawm ces tej zaum lub sij hawm mas peb tseem noj tau ob pob peb pob na, ces qhov no yog qhov uas nws ntau dhau lawm. Ces yuav ua rau peb rog, yuav ua rau peb muaj teeb meem rau peb cov ntshav siab thiab ntshav qab zib na. Ces peb yuav tsum tau txo cov no, yog tias koj yog tus ntawd es koj noj ntau li kuv hais no na, ces koj yuav tsum tau txo cov no na, txo noj li ib cup los yog tias muab li ib half cup ntawd noj xwb. Es koj yuav tsum noj ib zaug sawv ntxov, ib zaug tav su, ib zaug tsaus ntuj no ces koj hloov li ntawd xwb ces koj yeej poob phau, koj lub cev ntawm no yeej rov qab poob los mus rau thaum yus yuag los yog tias yus rov qab zoo nkauj zoo nraug tuaj lawm. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb uas hais txog ntawm peb cov mov peb noj na. Dhau ntawd kuv muab tham mus txog tias yog hais tias thaum peb mus noj mov rau sab nraud na, piv xam li tias phov li lawm, mas peb cov Hmoob mas peb nyiam ua cov zaub qab heev li. Peb nyiam ua cov kas lis, peb nyiam ua cov barbecue, peb nyiam ua nab vas, peb nyiam ua fawm, peb nyiam ua khaub poob, peb nyiam ua laj ua kees, peb nyiam ua kua quav nyuj tej ntawd. Ces cov no ces tsis zoo noj na, kwv tij neej tsa Hmoob na, yog leej twg nyiam noj cov no heev ces yeej tsis muaj hnub koj yuag tau thiab koj tus mob yeej tsis muaj hnub zoo tau ne. Ces qhov zoo tshaj ces yog koj tawm rooj mus noj mov rau sab nraud lawm no ces koj yuav tsum tau ceev faj hais tias ok, kuv noj tau yam twg yam twg xwb. Vim hais tias koj yeej ceev kav tsis tau lawm hais tias koj mus noj nraud luag yuav ua cov zaub healthy rau koj noj na. Luag ua lawm ces luag ua thuaj pais lawm xwb, yam twg yog yam ua qab ces luag ua lawm xwb, tiam sis mas koj yog tus noj, koj yuav tsum tau paub hais tias yam zoo rau kuv ces kuv mam noj, yam tsis zoo rau kuv ces kuv yuav tau txhob noj yam ntawd. Vim hais tias peb ua neeg ib zaug xwb, peb muaj ib txoj sia xwb os. Yog koj tsis txuag koj txoj sia ces luag tej laus hais tias txuag siav siav ntev xwb ne, txuag zam zam tshiab xwb os. Yog koj tsis txuag koj txoj sia, koj noj tias noj seem noj so ces luag rau cuaj phab cuaj tsav rau saum rooj, koj noj seem noj so ces qhov no ces yeej tsis zoo rau koj kiag na. Koj noj tag ntawd ok, koj lub cev ntawm no nws handle tsis tau, koj lub cev ntawm no nws yuav muab turn ua roj rau koj, yuav turn ua roj ntsha tsis zoo rau koj na, ces koj yuav dhau mus ib tug neeg rog, koj yuav dhau mus ib tug neeg muaj ntshav teeb meem, muaj teeb meem rau koj cov ntshav. Ces thaum no ces yog koj rov qab create teeb meem rau koj xwb os. Ces peb ua neeg ib zaug xwb, vim li cas peb ho tsis ua kom peb zoo nkauj zoo nraug? Vim li cas peb ho tsis ua kom peb lub cev ntaj ntsug ntawm no nws healthy tuaj mus, es kom peb muaj hnub nyoog ntev ntev li luag lwm haiv neeg piv xam li cov neeg Japan, cov neeg Kaus Lim tej no na, es luag noj a has zoo xwb, luag noj me me xwb, noj tej txaum tej txaum me me quav xwb, es luag nyob ntev ntev kawg nkaus li, luag nyob txog 80 90 xyoo, 100 tawm xyoo tej ntawd. Es yog cas peb yog Hmoob no peb nyob txog 40 50 xyoo peb tuag na. Es peb nyob txog 40 50 xyoo xwb peb ntsej muag daj tag. Qhov no yog qhov uas nws tsis zoo kiag rau peb vim tias peb tsis muaj kev tshawb fawb, peb tsis muaj kev saib xyuas peb tus kheej kom zoo, peb tsis xwb xam hais tias tej zaub mov ntawm no ua li yam twg yam zoo noj, yam twg yam tsis zoo noj, ua li yam twg ne ua koj noj no nws muaj benefit rau koj, yam twg koj noj no nws tsis muaj benefit rau koj. Ces peb tsis paub li ces peb zaub mov ces peb noj tas phab tas pheev no mus xwb ces qhov no ces ib qho peb tsis muaj education, peb tsis muaj kev tshawb fawb na. Es peb tsis paub txog tej no ces txog thaum kawg yog peb muaj teeb meem rau peb tas tus na. Dhau li ntawd piv xam li hais tias peb muaj ib rooj tshoob rooj kos los yog peb muaj ib qho ua neeb ua yaig xwb lawm kav liam na, peb muab dej muab cawv coj los mus luab mas tsis paub xaj nyob saum rooj li. Qhov no ib qho uas nws yeej tsis zoo nkauj rau peb na, nws ua rau peb lub cev ntaj ntsug ntawm no nws yuav handle tsis tau cov dej cov cawv ntawd na. Ces yuav ua rau peb yuav muaj teeb meem rau peb tib yam nkaus li thiab mas qhov peb haus dej haus cawv kev noj kev haus tsis hais nyob rau tshoob kos los mus rau ntees ploj ntees tuag ntawm no. Hais txog ntees ploj ntees tuag ne, ua li peb puas yog tuaj mus pam tus tuag ntawd los yog peb tuaj mus ua li cas tiag? Feem ntau mas peb tuaj mus noj tuaj mus haus nkaus xwb li. Yog hais tias raug cov xyom cuab ntawd ces cov xyom cuab no ces yeej npaj tej zaub mov mas tsis paub hais cuaj paj cuab tsav rau saum rooj xwb. Ces qhov no puas yog peb tuaj pam tuag mas tsis yog peb tuaj pam tuag na, yog peb tuaj party xwb. Yog peb tuaj noj tuaj haus xwb. Ces cov zaub mov tom ntees thiab tom tshoob kos no ces yog tib co zaub mov very very rich li Meskas xwb na, tib co zaub mov zoo zoo qab qab xwb na. Ces cov zaub mov zoo qab qab no ces yog cov uas yuav ua rau koj ntawd phom sij rau koj lub cev ntawd lauj, uas koj yuav muaj mob ntawd lauj, uas koj yuav muaj ntshav siab ntshav qab zib, koj yuav muaj ntshav rog ntawd lauj. Ces qhov no ces koj tsis ceev faj ces nws yuav ua teeb meem rau koj ntawd lawm. Ces peb thiaj dhau los mus ua ib tug neeg muaj mob muaj nkeeg, peb thiaj dhau los mus rau qhov ploj tuag. Muaj ntau zaus uas kuv pom tau hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas muaj txog li ntawm 40 50 xyoo tau mob stroke tuag coob kawg nkaus li. Es tej tsev pam tuag yeej puv nkaus li, yeej tsis tau khoom rau peb cov neeg no li na. Niaj hnub nim no kiag peb yeej tseem muaj ib tug mob ntom siav nrag, ua li hnub ntoog lawv tus mob xyov lawv yuav tuag lawm hnub twg. Yeej li cov mob stroke, cov mob heart attack ces teg ces tuag lawm, tab sis mas cov stroke na, nws ho tsis tuag ne. Niaj hnub nyob ua dag luj luam rau sawv daws tu ne. Ua li koj puas tau pom ib tug zoo li ntawd? Koj puas paub ib tug zoo li ntawd? Qhov no peb tsim nyog peb yuav tsum tau ntshai, peb yuav tsum tau muab xav hais tias yog hais tias kawg kiag rau kuv ne, yuav ua li cas? Koj tsev neeg yuav txom nyem na. Yog raug luag xwb ces yus ib los no ntsia xwb ntag. Tab sis koj muab piv xam tias yog tus ntawd yog koj kiag los yog koj ib tug txheeb ze kiag, koj lub neej tom ntej yuav zoo li cas? Kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev txom nyem yuav raws tau nej, yuav raws tau peb. Yog li no peb yuav tsum tau los mus xyuas tej no kom zoo, caiv tej zaub mov noj, caiv tej npias peb haus, tej dej cawv peb niaj hnub haus, party every Friday night los yog Saturday night los yog weekend los tej ntawd na. Qhov no yog ib qho uas nws tsis zoo kiag ne kwv tij neej tsa Hmoob. Koj tsis ntseeg kuv los koj sim haus, sim haus ib teg tag seb koj lub cev ntawm no nws feel li cas, nws txawv li cas. Uas peb nyiam nyiam noj fawm noj qhob poob kawg nkaus li. Cov no yog cov uas nws phom sij heev ne. Vim li cas fawm ho phom sij? Fawm nws yog mov xwb, ces cov mov no nws twb tsis zoo noj ntau. Dhau ntawd nws muaj nqaij nyuj nyob rau hauv, nws muaj ntsev nyob rau hauv, nws muaj piam thaj nyob rau hauv, nws muaj peeb vam nyob rau hauv, thiaj li qab qab heev li. Ces yog nej noj cov no ntau, nej haus kua ntau ces nej kawg sab xwb. Qhob poob los tib yam, Cov khawb poob ntawd yog mov xwb. Ok, ces mov twb tsis zoo noj li kuv hais ntawd, twb tsis zoo noj ntau na. Nws muaj ntsev nyob hauv tib yam, nws muaj piam thaj nyob hauv tib yam, nws muaj peeb vam nyob hauv, peeb vam lawv rau tsheej ntia xwb. Nej mus saib Nyab Laj ua ces Nyab Laj ntos kiag tsheej ntia ua xwb na. Nws muaj cov, nyob rau khawb poob mas nws muaj cov kali nyob rau hauv. Cov kali ntawm no tsis paub yog lawv rau dab tsi rau hauv peb twb tsis paub ne. Ces yog ib co uas nws, koj muab saib xwb ces nws qeb neeg kawg nkaus li, tab sis yus coj los ua noj ces ho qab thiab. Ces cov no peb twb tsis paub tias dab tsi nyob rau hauv, ua li puas phom sij rau peb los tsis phom sij. Ces peb yuav tau los mus xyuas hais tias ob yam no yog ob yam uas peb Hmoob niaj hnub noj thiab, ua li peb yuav tsum tau phuaj me ntsis, peb yuav tsum tau txhob noj ntau ntau lawm, ib hlis no noj ib zaug xwb mas twb yog ntau kawg nkaus. Tiam sis muaj coob tus phooj ywg los yog tias muaj coob tus neeg kuv paub na, lawv noj yuav luag txhua lub vij na. Ces qhov no yog ib qho nws tsis zoo rau nej na. Yog li ntawd peb yuav tsum tau los mus xyaum los mus hloov me ntsis me ntsis no kom ho los mus pab rau peb tsev neeg thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv xav muab hais rau peb hais tias ib vij ib tug npua los ib hlis ib tug npua no ces xav kom peb tseg na, peb txhob noj na. Yog peb tsis tseg, yog peb tsis hloov tiag tiag, ces peb yuav muaj teeb meem tiag tiag xwb ntag. Dhau ntawd, txoj kev uas thaum peb ho yuag los mus na, nws yog nws zoo li cas rau peb, lus Meskas tias qhov benefit no yog dab tsi tiag tiag na, yog thaum peb yuag los mus lawm. Thaum peb rog mas peb yeej zoo li tib tug niag daj ntseg li xwb na, tib tug niag daj ntseg li phob phob vog, zoo nkaus li tsis healthy li. Mus sim khaub ncaws tim tab laj los tsis haum yus li. Yus tsis muaj phooj ywg li, yog yus ib tug hluas na, yus tsis muaj phooj ywg li, yus tsis muaj hluas nkauj, yus tsis muaj hluas nraug li, vim yus rog yus pham ces tsis muaj neeg nyiam yus li. Tab sis yog thaum koj ua es koj ho yuag los mus lawm, ces koj ho xav nyiam mus sim khaub ncaws tim mos lawm, koj nyiam yus khaub ncaws lawm, koj nyiam ua cob xub tuaj lawm, phooj ywg muaj coob lawm, muaj hluas nkauj hluas nraug los nyiam yus lawm. Ces qhov no yog ib qho uas nws muaj qhov big benefit los yog tias impact rau koj lub neej. Tsim nyog tias nej yog ib co hluas, peb ua ib zaug neeg xwb, peb ua ib zaug hluas xwb, peb ua ib zaug ua nkauj ua nraug nyob xwb, es peb lub cev ntaj ntsug ntawm no pham tag zog peb twb tsis tau ua nkauj ua nraug kom txaus, peb tsis tau muaj tus hlub, peb tsis tau muaj kev lom zem txaus, es peb twb dhau los mus ib co neeg laus lawm tiag. Muaj coob coob tus uas tub hluas ntxhais hluas uas nws pham tag zog na, es ua kuv pom dhau los na, qhov no tsis yog kuv lam hais na, qhov no yeej yog tiag tiag thiab nej pom cov ntawd los lawm, kuv ntseeg tau li ntawd. Uas lawv tsis muaj tus hlub na, lawv tsis muaj hluas nkauj los lawv tsis muaj hluas nraug na, es nej cia li dhau los mus ib tug neeg laus li 30 40 xyoo na. So, peb yuav tsum tau tig los mus xyuas peb tej zaub tej mov noj, tsis txhob mus qhaub laj heev, tsis txhob mus qhaub McDonald heev, tsis txhob ua tej yam zaub qab qab noj. Yog yus niam yus txiv khuj tej yam uas zaub tsuag los yog tias zaub cov laus yus nyiam ntawd ntawd yus yuav tsum nrog lawv noj zaum puav thiab es kom ho save yus lub life thiab. Ho peb cov laus los peb yuav tsum tau xyuas tias txhob noj daw daw ntsev heev, txhob noj daw daw nab tas heev, txhob noj daw daw roj heev, es yuav tsum noj qhov tsuag tsuag xwb. Es txhob mus ua ib hlis ib tug npua, los yog ib hlis no kaum tawm tus qaib coj los hau tsaws tshuaj noj, es ib hlis los yog ib vij no tas ib hnab ob hnab txhuv ib puas phaus. Ces qhov no yog ib qho nws tsis zoo rau nej na kwv tij neej tsa Hmoob na. Yog nej ua tsis tau qhov no no ces nej yuav muaj mob muaj nkeeg thiab nej yuav tsis dhau los mus ib tsev neeg healthy. Nej txawm tsis hlub nej tus kheej los kav liam, tiam sis nej yuav tsum hlub nej tsev neeg, nej yuav tsum hlub tus uas hlub nej, nej yuav tsum hlub nej cov me nyuam. Uas yog hais tias tsis muaj nej lawm na, lawv yuav txom nyem, tsis muaj nej lawm, lawv yuav quaj, lawv yuav nco nej. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Tiam sis nej ho hlub nej thiab no ces nej ho tau los mus kho nej tus kheej thiab es kom nej ho txhob dhau los mus ib tug neeg muaj mob muaj nkeeg, es dhau los mus ib tug neeg healthy, es nej thiaj muaj lub dag lub zog los mus khwv ntxiv es kom nej thiaj tau nyiaj ntau los pab nej tsev neeg, es nej tsev neeg thiaj tsis txom nyem. Es nej ho qhuab qhia nej cov me nyuam, qhuab qhia nej tej neeg txheeb ze kom lawv xyaum noj healthy, xyaum noj kom zoo, es kom lawv ho tsis txhob dhau los ib cov neeg muaj mob muaj nkeeg ntawd, es kom koj txhob muaj kev nyuaj siab na.